Omonyagitari oyomo okorokwa Kuramawe nigo arenge enka yaye akanyora omwana omochokoro oye orwarete, akanyora mokamomura omotomire roche. Tagitari ogochia komoboria inki ekogokora iga, akamorama omoisia, omoisia. Abwo tagitari agetuguta na ogochia komochiera amache arenge ororo, na tagitari tari korora buya, akabochiera amache gochia nyomba. Omosubati oyio akaimokia rigena akamoinderera omotugoro goika agaaka tagitari, akagunsa masogota na amanyinga agatuma buna ay'eng'ombe. Abwo abanto barenge nobororo na komelta eposi, na omogambi agatoma abachoni aye agacha ororo, nigo aimoimogete chuu chuu goika egetaseni ki'abanyanyimbo na abanto bakomotereria na komoiriatera abanainchi. Keri kerino abaibori b'omosubati oyio korwa Uranda na abaibori b'omomura korwa ase omonyanyatieko nigo baigete ororo bakaria eng'ang'ura, bakaria eng'ang'ura, naboigo namonyanyimbo omonene na abande ab'osinyatieko. Korende nigo beereretie engori na goteba ng'a bono rinyare koumerana nabagaaka banyare gosuba omosubati oyo ng'a nase ki agoita ise biara. Bono nigo keraire ekerambauti gekarua ase obotuki bwaye gekarigereria omochie o Nyasae gekagenda namagoro aye abere.